Vous écoutez Transborder sur Jade FM, deuxième épisode de notre émission qui va voir de l'autre côté des frontières ce qui s'y passe. Vous avez été très nombreuses et nombreux à ne pas avoir écouté la toute première émission Transborder du mois dernier consacrée au Pays de Galles. Mais comme disait Kennedy, on ne se laisse pas abattre et on continue notre voyage culturel avec une nouvelle destination, le New Jersey. Une destination un peu étrange, je vous l'accorde, pas forcément celle à laquelle on pense d'emblée quand on veut découvrir la culture des États-Unis, mais c'est justement ce qui m'a attiré, d'autant plus que le New Jersey souffre de sa proximité avec New York la foisonnante, et lui colle ainsi une image peu reluisante d'un état de plouc. Allons donc voir ce qu'il en est, et je peux vous dire que j'ai fait de sacrées découvertes qui vont à l'encontre de ce préjugé. On commence en musique avec l'enfant du pays, l'un des plus illustres représentants du New Jersey, à savoir, eh bien oui, vous l'avez reconnu, Bruce Springsteen. The screen door slams, Mary's dress waves. Like a vision she dances across the porch as the radio plays. Roy Orbison singing for the lonely. Hey, that's me and I want you only. Don't turn me home again, I just can't face myself alone again. Don't run back inside, darling, you know just what I'm here for. So you're scared and you're thinking that maybe we ain't that young anymore. Show a little faith, there's magic in the night. You ain't a beauty, but hey, you're alright. Oh yeah, and that's alright with me. You can hide with your covers and study your pain. Make crosses from your lovers, the roses and the rain. Waste your summer praying in vain for
It's a town full of losers. Born out of here to win. C'était Bruce Springsteen avec Thunder Road, une de ses chansons les plus connues, sortie en 1975 sur son troisième album, le premier album du succès, Born to Run. Ce n'est pas forcément ma chanson préférée du boss, même si je l'aime beaucoup aussi, mais elle est très représentative de l'art springsteenien. Tout Springsteen est là, un côté très romantique, limite dégoulinant, allié à un rock rugueux et lyrique, et surtout, ce qui participe du malentendu autour de Springsteen, son côté gueulard qui pourrait le faire passer pour la section américaine de l'international Johnny Hallyday. Sur l'écriture, les thèmes springsteeniens de base, des personnages banals, de la classe ouvrière, la route comme échappatoire, un avenir morne avec ses paroles finales. It's a town full of losers and I'm pulling out of here to win. C'est une ville pleine de losers, je me tire d'ici pour gagner. Springsteen chante le rêve américain, mais également ce qui traverse toute son œuvre, la critique et la désillusion face à ce rêve. Alors quel rapport avec le New Jersey, puisque c'est le thème de l'émission ? Bon, d'une part, c'est quand même le gamin du New Jersey, un peu l'emblème artistique du New Jersey. Et il y a chez lui ce paradoxe. Il a beau chanter les gens de la classe ouvrière qui veulent se casser de leur trou paumé, il est resté extrêmement fidèle à son état, dont il a écumé les bars et clubs au début de sa carrière de chanteur. Son premier album s'appelle Greeting from Asbury Park, du nom d'une localité du New Jersey. Et j'arrête là, parce que sinon je pourrais parler 3 heures des qualités et défauts de Springsteen ou des malentendus autour de son œuvre. Et maintenant, quelque chose de complètement différent, de The Shins. all in my mouth. Only I don't know how they got out. Dear, turn me back into the bed I was when we met. I was happier then with no mindset. And if you turn to me like a girl takes to the wind, I'd jump trees and dive and dance like a king in the ice. So the rest of our lives would have been well. New slang when you notice the stripes, the dirt in your fries. Hope it's right when you die, old and bony. Dawn breaks like a bull through the hall. If I should have called, but my head's to the wall and I'm lonely. And if you turn to me like a girl takes to the wind, well, I'd have jumped from my trees and gone and dance like a king in the ice. So the rest of our lives would have been one.
Godspeed, all the bakers are done, and they all cut their thumbs and bleed into their buns till they melt away. I'm looking in on the good life I might do never to find without a trust, the flaming fields am I too dumb to refine. And if you took to me like when I dance like a queen of the eyesores, and the rest of our lives were fed well. C'était The Shins avec New Slang. Aucun rapport avec le New Jersey, me direz-vous, puisque le groupe est originaire du Nouveau-Mexique. Absolument, mais c'est là un petit pied de nez au thème de mon émission que j'aime faire. Pas de lien direct, mais une référence, puisque cette chanson connut un regain de succès grâce à un film, Garden State. L'État en est même en quelque sorte le cœur du film, puisque Garden State, c'est le surnom donné au New Jersey. C'est un film de 2004, réalisé par Zach Braff avec Natalie Portman, qui nous raconte l'histoire d'un apprenti acteur un peu paumé à Los Angeles et qui revient au New Jersey à l'occasion de l'enterrement de sa mère. Le New Jersey en est en quelque sorte le cadre principal et un personnage à part entière. Eh oui, je n'en parlerai pas plus, je vous laisse un peu découvrir le film. J'en ai un peu des souvenirs éloignés, 2004 c'était loin. On va parler maintenant d'une série, ce qui nous amène tout naturellement au groupe Alabama 3, mais si, vous allez reconnaître. Quand je vais vous lancer la musique là, eh oui, ça vous dit quelque chose ça. Mais quel générique! C'était Woke Up This Morning du groupe britannique Alabama 3, enfin la version utilisée pour le générique de la série Les Sopranos, sans doute l'une des meilleures séries de tous les temps. En ce qui me concerne du moins, elle est dans mon top 3. Les Sopranos, série écrite par David Chase, diffusée de 1999 à 2007 sur HBO, donc sur le câble, c'est ça, à l'époque on disait comme ça, qui nous raconte les difficultés de Tony Soprano à concilier sa vie familiale, sa vie psychique et personnelle avec ses activités de chef mafieux du New Jersey. Ce qui fait démarrer la série, c'est ce truc incroyable qui servira d'ailleurs de scénario pour un film avec, je crois que c'est Billy Crystal et Robert De Niro, Mafia Blues. Donc ce truc incroyable, un chef mafieux qui va voir une psy parce qu'il a des crises d'angoisse, sauf qu'il ne faut pas que ça se sache dans son milieu, ce serait une preuve de faiblesse et donc son arrêt de mort. Et paradoxe, il ne peut pas non plus tout confier à sa psy de ses activités réelles. C'est donc ça le point de départ pour ensuite tisser une toile passionnante aux ramifications politiques, sociales, culturelles et notamment sur la culture italo-américaine avec pour toile de fond le New Jersey. Parce que la série aurait sans doute eu moins de force visuelle sans les décors de banlieue
Banlieue triste comme un dimanche à se gaver de burgers et d'onion rings. Et ce n'est pas qu'un décor, c'est un élément essentiel. Le générique, dont on vient d'écouter la musique, nous parle d'ailleurs de ça. On y voit Tony Soprano dans sa bagnole, quitter Manhattan, passer le pont Washington, entrer au New Jersey, puis traverser un paysage d'entrepôts, de quartiers italiens, pour entrer finalement dans son pavillon résidentiel de parvenu. Tout est là, passer de New York au New Jersey, cette contrée de ringards. Parce que la famille mafieuse de Tony, elle est faite de ça, de ploucs mal sapés, incultes, ignorants, de vieux Italiens rétrogrades ridicules ou de jeunes en jogging et basket. Donc on est loin de l'imagerie mythifiée du mafieux italien classe. Plusieurs épisodes parlent du mépris des mafieux new-yorkais pour ceux du New Jersey, qui passent également pour des beaufs aux yeux de leurs homologues napolitains, des Américains bas du front, pas foutus de parler italien, tout en ayant sans cesse en bouche un discours éculé sur la culture italo-américaine. Outre cette plouquitude de New Jersey, ça revient quand même assez souvent cette histoire, la série fait sans cesse référence à l'enfant du pays, Springsteen donc, et un des bras droits de Tony, Silvio Dante, est joué par Steven Van Zandt, qui n'est autre que le guitariste du E Street Band, le groupe de Springsteen. Il faut donc voir les Sopranos pour ça aussi, cette étude quasi sociologique de ce coin du pays méprisé, ces Italiens arriérés du New Jersey qui nous racontent beaucoup de l'Amérique en général. Au-delà de tout ça, la série est passionnante d'un strict point de vue thriller, c'est drôle et autre niveau de lecture possible. C'est aussi le combat d'un homme tiraillé par son habitus de malfrat italien et sa volonté d'émancipation, d'amélioration. Comme le dit si bien Silvio en imitant Al Pacino dans Le Parrain 2, « À chaque fois que j'arrive à en sortir, ils me remettent dedans !» Si elle rend certains personnages attachants, la série évite de magnifier la mafia. Oh, jolie allitération là. Et nous en montre au contraire la réalité sordide faite de crimes, de casseurs de grève, de trafics et de meurtres. Elle laisse aussi une place importante à des rôles féminins forts, qui ne sont pas que des faire-valoir pour les mafieux, ou des potiches, mais bien des personnages essentiels pour l'histoire familiale interne et pour les tiraillements existentiels de la famille Soprano, entre tradition mythifiée et modernité. En dehors de Springsteen, Les Sopranos est une série très riche musicalement, elle évoque tout un pan de l'industrie musicale liée aux Italiens du New Jersey. On pense évidemment à Frank Sinatra ou à Frankie Valli et ses Jersey Boys. Et chaque épisode est enrichi d'une BO superbe qui ne se limite pas à des auteurs du New Jersey. Une série qui se revoit avec délice, même s'il faut un peu s'accrocher au début pour les débutants. Il faut persévérer quelques épisodes avant d'être complètement conquis. On ne va pas écouter de Sinatra, on va passer à un tout autre domaine musical qu'on localise surtout historiquement à New York, mais avec une grosse base arrière dans le New Jersey, un peu de hip et de hop, avec Naughty by Nature. Pas du tout. On a dit Naughty by Nature, donc c'était absolument pas ça. Allez, on recommence. Allez, c'est OPP par Naughty by Nature. Ça commence.
Vous êtes sur Jade FM 99,7 MHz en modulation de fréquence. C'est Bertrand, c'est Transborder, c'est Bertransborder. Une émission consacrée ce mois-ci au New Jersey et nous venons d'écouter un groupe originaire de East Orange, Naughty by Nature, méchant de nature mais pas si méchant que ça finalement parce que dans les années qui suivirent, on a eu le gangsta rap et Naughty by Nature apparurent comme quand même de joyeux gentils agneaux. Un groupe qui commença à percer à la fin des années 80 et qui fut aidé dans son ascension par la grande dame du hip-hop de l'époque, originaire elle aussi du New Jersey, Queen Latifah. Le morceau s'appelle OPP et est issu de leur deuxième album sorti en 1991. Un morceau avec, vous l'aurez reconnu, un sample des Jackson 5 dedans. Les musiques noires bien présentes au New Jersey avec une scène hip-hop, mais surtout l'invention d'un genre musical, le funk. Et oui, c'est en effet à Plainfield que George Clinton, pas Bill, George, a initié le funk avec Parliament. Le groupe répétait dans l'arrière-boutique de son salon de coiffure de Plainfield, donc Parliament, puis ensuite avec Funkadelic dans les années 60 et 70. Donc pas si plouc que ça finalement le New Jersey, vous commencez à me voir venir. Je passe du coq à l'âne avec un autre grand nom de la culture états-unienne, plutôt associé à New York et à la Californie, le poète, écrivain, agitateur, Allen Ginsberg. Le génial Allen Ginsberg, grande figure de la contre-culture, fondateur du mouvement littéraire de la Beat Generation, avec Kerouac, Ferlinghetti, Corso, William Burroughs, précurseur des hippies, adepte des philosophies orientales, musicien, grand ami et inspirateur de Dylan, agitateur littéraire, poétique et politique avec par exemple ses poèmes Howl, America, son militantisme homosexuel et son utilisation des drogues, et plus largement son implication dans tous les mouvements contestataires des années 60 et 70. Et oui, tout ça dans un seul homme. Ce dynamiteur social et littéraire naquit en 1926 à Newark, au New Jersey donc, où il grandit, et il vécut entre autres à Paterson, une autre ville du New Jersey dont nous reparlerons. Il est mort en 1997. J'essaie ici une théorie. D'autres grands noms de la contre-culture ont grandi dans la petite classe moyenne du New Jersey. Patti Smith, Deborah Harry, donc Debbie Harry, future chanteuse de Blondie. Si leurs noms sont associés à New York, c'est parce que la grande ville, centre culturel inventif, les a absorbés. Mais Patti, Bruce, Debbie, Allen seraient-ils devenus ce qu'ils sont devenus s'ils avaient grandi ailleurs qu'au New Jersey, c'est-à-dire dans cette périphérie à la fois proche et lointaine de la magnétique New York ? N'a-t-il pas fallu, comme l'écrivit Patti Smith, ressentir l'ennui de cette petite vie médiocre du New Jersey, la frustration d'être de l'autre côté du pont pour avoir envie de devenir ce qu'ils et elles sont devenus ? Quel courage et quelle motivation, quelle envie et quelle trouille leur a-t-il fallu pour passer ce pont et tenter la grande aventure à New York ? Ce pont, en tout cas, fut nécessaire pour permettre cette éclosion, cette distance vis-à-vis de New York. Et ce pont, nous le repassons dans l'autre sens avec cette émission Transborder numéro 2, spéciale New Jersey. On va écouter un peu de la musique avec Andrew Bird, avec Easter Sunday. J'espère que cette fois ça va être le bon morceau, pas deux fois s'il vous plaît. Oui, je crois que c'est bon. Slopewood snows melt, streams gush, ducks stand 1 foot. Beak got buried in back feathers like Jerusalem, peeled as gold sunlight, yellow in window shine. Bright rays, spiky white, flashed in mud, cuckoo ripples through maple branch. A horse limps head down, pale grass shoots green, winter's brown vegetable hair, washed by transparent trickling. Ice water freshets, earth's rusty slough bathed clean. Streams ripple leaf bottom channels, sounded vocal, white light, afternoon sky.
Black kids bounce, but mother's hair is side and tender tip. One my child hangs under Bessie's udder. Ducks waggle yellow beaks, new grass flooded. Tiger cat meows on barn straw. Herb patched by stone walls of shiny marsh. Dimpling snow water glimmers, birds whistle from ice crystal beds under bare bushes. Breezes blow, roosters crow through chill light, extended from the piney horizon. Ice water freshets, earth's rusty slough bathed clean streams, ripple leaf bottom channels, sounded vocal, white light, afternoon sky. Slope wood, snows melt, streams gush, ducks stand 1 foot. Beak out buried in bag feathers, Jerusalem pillars, gold sunlight, yellow in window shine. Standing from the piney horizon. C'était Andrew Bird avec Easter Sunday, un musicien absolument pas du New Jersey, mais qui interprète ici un poème d'Allen Ginsberg dont je parlais tout à l'heure, mise en musique à l'occasion des 50 ans l'année dernière d'un recueil de poèmes de son projet The Fall of America, une œuvre d'hommage à l'Amérique qu'il écrivit lors de sa traversée des USA entre 65 et 71. Hommage célébrant la beauté des États-Unis, sa nature, mais aussi critique et grinçant, bien sûr. C'est Allen Ginsberg quand même. Un disque est sorti donc l'année dernière, compilant tous les poèmes interprétés par différents artistes comme Thurston Moore, le guitariste de Sonic Youth, Angelique Kidjo ou encore Devendra Banhart. Puisque nous parlons de poésie, eh bien continuons comme ça avec William Carlos Williams, un poète moderniste, né en 1883 à Rutherford, dans le New Jersey, où il mourut 80 ans plus tard, en 1963. Il fut une grande référence pour les poètes de la Beat Generation dont je viens de parler, et fut même ami avec Allen Ginsberg, encore lui. Sa grande œuvre est le poème fleuve Patterson, du nom de la ville du New Jersey où il officiait en tant que médecin. Avec Patterson, publié en 5 livres entre 46 et 58, il ancre sa poésie dans le local et compose son œuvre sur l'histoire, les gens et l'essence de cette ville, rejetant toute forme de métaphysique et interrogeant le rôle du poète dans la société américaine. Fondateur du mouvement objectiviste, il cherche par sa poésie à donner accès objectivement au réel, à dévoiler les liens cachés entre des énoncés ou des objets du réel, en renonçant à toute forme de lyrisme, d'image et de subjectivité de l'auteur. L'attention aux objets ordinaires que sa poésie rend extraordinaire caractérise son art, qui se double d'une attention aux problématiques sociales et politiques des plus humbles, signe de son engagement politique anticapitaliste. L'utilisation d'une langue simple, débarrassée d'oripeaux poétiques classiques et européens, et irriguée d'une langue américaine moderne métissée, en font un auteur au projet et à la forme spécifiquement américain. William Carlos Williams, donc grand poète du New Jersey, dont nous reparlerons un petit peu plus tard. Ouais, j'aime bien, je fais un peu des teasings comme ça sur ce qui va arriver plus tard. Mais tout de suite, un peu de musique sucrée. Non, pas sacrée, mais sucrée. Right.
C'était The Shirelles avec Will you Still Love Me Tomorrow? Ah, que c'est beau. The Shirelles, un groupe vocal féminin noir de la fin des années 50, mené par Shirley Alston, qui n'eut pas le succès qu'elle méritait. Enfin, elle aurait quand même eu quelques années avec quelques bons titres. Elles furent précurseurs de groupes vocaux à la Phil Spector, comme les Crystals, les Ronettes, ou des groupes Motown comme Diana Ross and the Supremes, The Marvelettes, etc. Et les Shirelles furent éclipsés par toute cette vague, ainsi que par la British Invasion au début des années 60. À noter que le tube des Mamas and the Papas, oui, j'aime bien dire Mamas and the Papas, Dedicated to the One I Love, est une reprise d'un succès des Shirelles. Un petit mot de cinéma maintenant avec Paterson, ce nom vous est maintenant familier. Il s'agit d'un film de Jim Jarmusch de 2016. Un film d'une douceur magnifique, irrigué d'une poésie dingue, où l'on suit une semaine de travail d'un chauffeur de bus de la ville de Paterson, qui s'appelle lui-même Paterson, joué par Adam Driver, qui écrit de courts poèmes inspirés du quotidien, d'objets, de la routine, de la banalité des choses et des gens. Le film est évidemment une référence à William Carlos Williams, dont il est question dans le film, et à son œuvre, Paterson, avec l'idée, je le cite, qu'un homme est en lui-même une ville, commençant, réalisant et terminant sa vie sous des formes que les divers aspects d'une ville peuvent incarner. Une ville quelconque dont tous les détails peuvent être amenés à donner voix et forme aux convictions les plus intimes d'un homme. Tout le film est une sorte de mise en image du projet poétique de Williams sur l'objectivisme et le dévoilement des liens cachés entre les gens, les choses et la beauté de tout cela. Le thème de la routine, mais aussi de la répétition de motifs comme leur variation est omniprésent. La femme de Paterson, par exemple, jouée par Golshifteh Farahani, est obsédée par la production de choses, décorations, cuisine, habits, autour du motif de cercles blancs et noirs. Le film est ainsi une toile de coïncidences, correspondances, liens entre les objets, entre les situations, les paysages, les discussions. Il est également question, comme chez Carlos Williams, de l'attention portée aux gens modestes et au dépassement des préjugés, encore une fois. Le film n'est absolument pas réaliste sur la ville de Paterson, une ville en réalité en décrépitude et malfamée, mais là n'est pas le propos de Jarmusch, qui réalise selon moi l'un de ses plus beaux films. C'est ce film, entre autres, qui m'a conduit à faire ce choix d'une émission sur le New Jersey, car une scène combat justement le cliché d'un état de plouc. Dans un bar, une sorte de Wall of Fame recense tous les artistes et célébrités issus, supposément, de Paterson, une réalité culturelle qui s'est alors dévoilée à moi grâce au film. On va écouter maintenant un autre groupe mythique et très méconnu, Yo La Tengo. What's the matter? Why don't you answer? What's the matter with me? Is it so hard to be free and easy, but disappear completely? Hardly as alone as glad.
C'était Yo La Tengo avec Stockholm Syndrome sorti en 1997. Le groupe, lui, est actif depuis 1984. Il était fondé à Hoboken. Alors Hoboken, je l'ai pas précisé. C'est quand même la ville donc du New Jersey où est censé avoir été joué le premier match de baseball. Donc très important quand même pour la culture américaine. Donc fondé à Hoboken autour du couple Ira Kaplan et Georgia Hubley. C'est un groupe à l'influence énorme, reconnu unanimement par ses pairs pour la qualité de leur musique et à la notoriété pourtant très faible. Leur musique varie suivant les albums, chaque opus se faisant un devoir d'explorer un territoire différent. Cela va donc du noisy rock à la country, en passant par le shoegaze, l'expérimental ou comme ici la pop indé. Feu, le magazine musical, excellent magazine musical Vox Pop, parlait d'eux en titrant « Le meilleur groupe de rock que personne ne connaît ». Symbole même du rock indé, le trio cultive un look passe-partout, une réputation d'exigence artistique très élevée, une intransigeance contre la médiocrité et le cliché rock, mais aussi une admiration sans faille de leurs fans. Jouant toujours dans des salles moyennes, elles sont toujours complètes. Parrain alternatif du rock indé, Yo La Tengo n'aime pourtant pas être réduit à cela. Ainsi, Ira Kaplan disait « Vous savez, le grand défaut de cette soi-disant scène indie, ça reste tout de même son conservatisme. Tout simplement, beaucoup de rockers ne veulent pas se remettre en question. J'en ai croisé beaucoup des groupes ultra branchés. Ils se ressemblent. Ils pensent qu'il suffit de porter un t-shirt crasseux et de saturer sa guitare pour avoir l'air dans le coup. Du coup, ils ne bossent pas et ils disparaissent au bout d'un ou deux albums. Ce sont des charlots et ils font une bien mauvaise publicité au genre. » Voilà, quand je parlais d'intransigeance. Yo La Tengo est aussi un groupe élégant financièrement. Qui aide tout un microcosme caritatif dans le New Jersey ou de la scène indé, des radios, des fanzines, etc. Sauvant leur label en y mettant des ronds sans leur amener, offrant leur cachet à des techniciens de salle par exemple pour pouvoir jouer plus longtemps devant leur public, une classe rare dans ce milieu. Férocement attaché à l'indépendance, ennemi des majors et de tout ce qui ressemble à la coolitude branchée, comme on vient de l'entendre, Yo La Tengo n'est pas pour autant dogmatique ou poseur dans ses choix artistiques. On les compare souvent au Velvet Underground, une sorte de Velvet sans le management d'Andy Warhol. Et puisqu'on aime les histoires de ponts dans cette émission, écoutons ce qu'a à nous dire la batteuse Georgia Hubley. Une batteuse, tiens, comme Mo Tucker dans du Velvet, j'y avais pas pensé. Ce qu'elle a à nous dire sur leur rôle de passeurs musicaux. Ce que j'aime dans notre musique, c'est qu'elle crée des ponts entre nous et pas mal de groupes qui n'ont rien à voir les uns avec les autres. On peut faire le lien entre Yo La Tengo et Tortoise, donc la formation culte de post-rock de Chicago. Entre Yo La Tengo et Johnny Cash, en revanche, entre Tortoise et Johnny Cash, c'est plus délicat, à moins de passer par nous dit-elle. Et elle a bien raison. Donc plongez-vous dans la discographie plantureuse de Yo La Tengo, vous ne le regretterez pas. Et comme je vous dis, ne vous arrêtez pas à un seul album, elle est piochée sur différents albums pour avoir différents styles. Il y en a notamment un album, il me semble que c'est Painful, je suis plus... Non, c'est Fakebook, non pas Facebook, Fakebook, qui est sorti en 90, qui est un mélange de titres composés par le groupe et de reprises en lo-fi, avec notamment le magnifique Speeding Motorcycle de Daniel Johnston, qui est enregistré au téléphone avec Daniel Johnston, alors que le petit ange de la lo-fi croupit dans un asile psychiatrique. Voilà. On retourne voir la papesse du hip-hop new-yorkais, que dis-je la papesse, la reine, Queen Latifah. Ça va commencer là, c'est maintenant. Ouais, voilà, c'est là. A brother call a girl a bitch or a hoe, trying to make a sister feel low. You know all of that gots to go. Now everybody knows there's exceptions to this rule. I don't be getting mad when we playing, it's cool, but don't you be calling me out my name. I bring rap to those who disrespect me like a dame. That's why I'm talking. One day I was walking down the block, I had my cut off shorts on, right, cause it was crazy hot. I walked past these dudes when they passed me. One of them felt my booty, he was nasty. I turned around red, somebody was catching a rat. Then the little one said, yeah, me, bitch. And laughed.
Since he was with his boys, he tried to break fly. I punched him dead in his eyes. Said, who you calling a bitch? UNITY. You gotta let him know. UNITY. That's the one. Here we go. UNITY. You gotta let him know. You ain't a bitch, you're a hoe. Here we go. UNITY. You gotta let him know. UNITY. That's the one. Here we go. UNITY. You gotta let him know. You ain't a bitch, you're a hoe. I hit the bottom, there ain't nowhere else to go but up. Bad days at work give you an attitude and you erupt. And take it out on me, but that's about enough. You put your hands on me again, I put your ass in handcuffs. I guess I fell so deep in love, I grew dependency. I was too blind to see just how it was affecting me. All that I knew is you was all the man I had. And I was scared to let you go, even though you treated me bad. But I don't wanna see my kids see me getting beat down by daddy smacking mommy all around. You say I'm nothing without you, but I'm nothing with you. A man don't really love you if he hits you. This is my notice to the zoo. I'm not taking it no more. I'm not your personal whore. That's not what I'm here for. Ain't nothing good gon' come to you till you do right by me. Brother, you wait and sit in the bitch. UNITY. You gotta let him know. UNITY. That's the one. Here we go. UNITY. You gotta let him know. You ain't a bitch, you're a hoe. Here we go. UNITY. You gotta let him know. UNITY. That's the one. Here we go. UNITY. You gotta let him know. You ain't a bitch, you're a hoe. What's going on in your mind is what I ask you. But like yo, you don't hear me though. You wear a rag around your head and you call yourself a gangster bitch. Now that you saw Apache's video, I saw you wildin', acting like a fool. I peeped you out the window, jumping girls after school. But where did all of this come from? A minute ago you wasn't heard and nobody ever heard of you. Now you a wannabe hard. You barely know your ABCs. Please, there's plenty of people out there with triggers ready to pull it while you trying to jump in front of the bullet. Young lady, and real bad girls are the silent type. Ain't none of this worth getting your face sliced. Cause that's what happened to your homegirl, right? Walking with nobody. She got to wear that for life. Who you calling a bitch? UNITY. You gotta let 'em know. UNITY. That's the one. Here we go. UNITY. You gotta let 'em know. You ain't a bitch, you're a hoe. Here we go. UNITY. You gotta let 'em know. UNITY. Come on, here we go. UNITY. You must let 'em know. You ain't a bitch, you're a hoe. C'était Queen Latifah avec UNITY, Unity, la grande dame dans tous les sens du terme du hip-hop, celle qui réussit à s'imposer dans un milieu plutôt machiste. Alors effectivement ce n'est pas le seul milieu à être machiste, et qui n'hésita pas, comme dans ce titre, à développer un message féministe par le hip-hop, harcèlement de rue, violence faite aux femmes, dénigrement des femmes. Queen Latifah traite de ces sujets avec classe et style, tout comme son refus de parler de sa vie privée, notamment du fait d'être en couple avec une femme, tout en l'assumant publiquement. Elle a également une chouette carrière au cinéma, avec la consécration pour son rôle dans Chicago. Voilà, une grande dame que j'aimais bien, Queen Latifah. Je ne sais pas pourquoi je prends l'accent du sud à chaque fois, c'est maladif. C'est bientôt la fin de cette émission, encore quelques minutes, rassurez-vous. On va écouter un groupe punk sous-évalué également, The Phillies, un groupe au concert duquel le couple de Yo La Tengo s'est rencontré. Et le titre c'est Original Love et le groupe c'est The Phillies.
C'était Original Love des Phillies sur Jade FM, tiré de leur premier album, Crazy Rhythm, publié en 1980. Un album incroyable, si, il faut le croire quand même, incroyable, très hétéroclite, un mélange de jungle pop, de post-punk, de morceaux plus ou moins longs. Leur troisième album, sorti en 88, Only Life plus Pop, est également à découvrir. Alors, le groupe connut plusieurs pauses et reformations et reste un nom légendaire du rock new-yorkais, mais du New Jersey quand même, de la fin des années 70 et début 80. Il est l'heure pour moi maintenant, non pas de vous quitter, pas encore, mais de vous parler d'un des plus beaux romans qu'il m'ait été donné de lire, American Pastoral de Philip Roth. En fait, je vous conseille toute l'œuvre de Philip Roth. J'ai pas tout lu, mais des trois que j'ai lus, je les conseille tous, et donc j'imagine que le reste est très bien aussi. Philip Roth, qui était originaire de Newark et qui disparut en 2018. Son œuvre est souvent inspirée de sources autobiographiques qui la situent notamment pour Le complot contre l'Amérique, Nemesis et American Pastoral dans la petite bourgeoisie juive de Newark. Le travail sur l'histoire américaine des années 40 à 70 font de ces trois romans une réflexion sur l'identité américaine et plus précisément sur l'acculturation des juifs d'Europe centrale aux États-Unis, sur la paranoïa qu'ont pu vivre ces communautés, entre volonté de s'intégrer, préservation de traditions européennes, mais aussi montée de l'antisémitisme sur fond soit de la Seconde Guerre mondiale, soit de l'anticommunisme de la guerre froide, qui était souvent associé, l'anticommunisme associant souvent les juifs d'Europe centrale au mouvement communiste qui était assez fort dans ces communautés. Le complot contre l'Amérique, par exemple, est de ce point de vue passionnant, car il imagine ce qu'aurait été l'Amérique si l'antisémite pro-nazi et non-interventionniste, l'aviateur Charles Lindbergh, était devenu président à la place de Roosevelt. Quant à American Pastoral, il me faudrait 3 émissions, et je pense que ça vous lasserait un petit peu, pour en faire le tour, tant sur les thèmes abordés que sur le style. Un livre sur la désillusion et les faux-semblants, qui est absolument prodigieux, d'une espèce d'enchâssement, de flashback et d'une espèce de parenthèse comme ça qui s'enchassent les unes à l'intérieur des autres. C'est passionnant, moi qui lis lentement, je l'ai dévoré. Je dirais juste que c'est un roman bouleversant sur une sorte de paradis perdu pour le héros, bon père de famille, patron modèle de l'entreprise de gants fondée par son père à Newark, modèle de juif bourgeois respectable et admiré tant par sa réussite, sa beauté et celle de sa femme, ex-Miss New Jersey. Pourtant, les tourments du monde des années 60 vont emporter tout cela, à commencer par le rejet de ce modèle bourgeois par sa fille qui s'engage à l'extrême gauche et commet un attentat meurtrier, et par les émeutes de Newark en 67 sur fond d'émeutes raciales et de violences policières. À ce titre, le livre est très intéressant sur la sociologie et l'histoire de Newark, sur le déclin de la ville suite au départ de la petite bourgeoisie blanche en banlieue. L'ascension sociale que connurent les Blancs d'origine italienne, irlandaise ou juive ne s'est pas faite pour une population majoritairement noire désormais, représentée dans aucune institution de la ville, que ce soit la police, la mairie, les commerces, les notables, etc. Et victime de discrimination, notamment de la part de la police. Comme d'autres livres de Philip Roth, American Pastoral questionne l'identité et l'histoire américaine en mettant au centre cette petite bourgeoisie juive du New Jersey. Je vous recommande donc vraiment l'œuvre de Philip Roth, l'auteur originaire de Newark au New Jersey. Donc vous voyez quand même, il y a vraiment des poids lourds au New Jersey. On était parti sur l'idée que c'était un état de plouc. Eh bien non, vraiment. Il s'y passe beaucoup de choses. C'est la fin de notre émission qui, je l'espère, vous aura fait découvrir un peu de la culture du New Jersey et permis de dépasser justement les préjugés concernant cet état dénigré. On va se quitter en musique sur un des plus beaux morceaux de Springsteen, et oui, encore lui, beaucoup plus intime, désabusé, une chanson sur la loose de second couteau laissé sur le bas-côté du rêve américain. Le texte est absolument splendide, la musique aussi. Pour ma part, je découvris cette chanson par hasard sur une cassette piquée à mon frère qu'il avait enregistrée à la fin d'un album de Dire Straits. J'avais 17 ans, j'étais dans un bus de colo en partance pour la Roumanie au début des années 90, donc je vous laisse deviner l'âge du capitaine désormais. Et ce fut un choc immédiat, vraiment une espèce de coup de foudre musical. Je l'écoutais en boucle pendant tout le voyage sur mon Walkman. Oui, à l'époque, il y avait des Walkman. Je n'y connaissais rien en Springsteen, mais je sus instinctivement que c'était lui. Et c'est à mon retour en France que je demandais à mon frère qui c'était. Il me confirma que c'était bien Springsteen. Il s'agit de la chanson The River, tirée de l'album du même nom, un double album sorti en 1980.
Le mois prochain, une nouvelle destination. Promis, cette fois-ci, on sortira de l'espace anglophone. Je ne sais pas encore exactement où, mais bon, ça ne parlera pas anglais cette fois-ci. D'ici là, faites le bon choix et bonjour chez vous. I come from down in the valley where, mister, when you're young, they bring you up to do like your daddy done. Me and Mary, we met in high school when she was just 17. We drive out of this valley down to where fields were green. We go down to the river, and into the river we dive. Oh, down to the river we ride. Then I got married, pregnant, and man, that was all she wrote. And for my 19th birthday, I got a union card and a wedding coat. We went down to the courthouse, and the judge put it all to rest. No wedding day smiles, no walk down the aisle, no flowers, no wedding dress. That night we went down to the river, then into the river we dive. Oh, down to the river we did ride. Yeah, yeah. I got a job working construction for the Johnstown Company. But lately